Cari piti, ya. Padang dapek manjual. Eh, udah rancak doh. Kan hujan, udah salasai ladang. Woi, Jawi, den ka batanyo jo ang. Di ma dapur siko nah? Dapur. Woi, apo anu yang siang? Ka tagih makan alau. Ha, tukang jawek ciek den. Ha. Oh, no! Ha, tu nyo ah. Lai ndak salah ah, Jawi ngecek je tu. Lama lah. Dapur! Oh, dapur. Ha! Apo lo Reza untuak ya? Toke ke? Ah, marilah. Ko doa. Lupo se dapur samo awak. Eh, iya. Manga tu dapur? Eh, marilah duduak di siko carito ah. Eh, mano toke ah? Ko ah. Jadi apo kaba toke ini ko ah? Ko ah. Pai mano mo eh? Pai mancari jambak. Ha. Lai ado jambak dapur lai? Jambak? Untuak apo jambak? Iyo, stok jambak labiah lah. Cana tu ka dicari jambak lai. Jambak babungo patang ko, tapi lai mantuak lai labek. Parah kini. Kalau yang keteknyo kan beda, yang ketek jo yang gadang kan doh lah tau. Kalau yang ketek tu 25, kalau yang gadang 40. Sakilo? Yo. Ah, bacaliak jambak tu nyo. Ah, deh. Ah, caliak ko, jambak tu lai labek duduak mah. Dapur lah sajo jo. Ai, ko cari tinggon je, ndak bisa jambak lakek dah, parak sabalah. Ah, deh, deh. Ah, bacaliak ni. Kini ko jo ko? Kini langsuang. Ah, deh. 25 kan? Deh, malah Acil tadi ko. Cil! Eh, Acil payah bana lo mancari mantang-mantang ketek badan eh. Cil! Oh, Cil! Dih, mangalah bak tu maimbau, baru ka lamak talayang tacirik di sini. Ah, lai bak. Maimbau sae. Ko, Bak. Deh, lamo lai, Cil. Kama ang tadi? Iko amak ang lai heboh-heboh dari tadi ya. Lah nyo langkang-langkang ni piriang di balakang. Kama ilang tu? Bae, yang tarompa ko lai ko mah. Beko dilejeh-lejeh si Roni ang ko, ah. Kawan dek ang, aku kalak si lejeh-lejeh si Roni. Ah, Bak. Lah jadi jambak tadi? Indak, jambak batang tu tinggi. Di ma batang, eh? Dia di parak baliak dah. Ndak talok anjak urang tu? Indak. Hah? Indak, licin. Licin. Awak pai duo, Bak. Ai, deh, deh. Pailah, pailah, pai duo. Lah. Yo, ma batang tu? Tu, ah, nak tapanjek den tu. Hah? Tu tinggi batang, nak panjek urang dah. Tu, Bak, ni tinggi licin, ni licin, Bak, ni mah licin je dah. Ah, beko bambuang siang kateh tu, sampai ang kateh tu. Bak, ni nak berang urang punyo tayang bak ko. Hah? Dih, tanang se lah, Cil. Abak preman di kampuang ko mah. Urang ndak ado nan takuik jo bak siko ko doh. Panjek se lah, tanang se lah. Kok itu cubo panjek lah, ya. Ah, tu tunggu lah. Capek lah panjek. Ah, panjek lah. Ma. Pek dah. Di ma batang eh, dapur? Nyinyiu, ya. Iyo, yo, nyinyiu. Ko batang nan di awak ko mah. Putiak baru ya. Iyo, tapi dah kecek, cako no baputiak lah, Uza. No baputiak lah, no. Lai dapur punyo ko? Awak punyo mah. Eh, apak den mano aja? Tu bakok dulu teh. Ah, anu, Bang. Oi. Apo ko panjek? Apo ko panjek? Urang ambiak sarang buruang teh ko, Pak. Apo? Sarang buruang? Sarang buruang ka mambuek rujak? Oh, no! Eh, lamak siang manjek-manjek, ndak ado urang talok manjek ko doh. Ang panjek ko. Eh, tadanga dek ang, bak dek aniang siang. Pi Pak suruah den aniang tadi. Manjawek je lah, ang anak siang. Anak Ilmiah nak? Iyo. Ang jawek lah. Iyo. Ang kecek apak, beko lu sa awak pai apo lu. Anak Ilmiah nak? Ado nan pai cari apak ang ni. Turun lang lah. Turun lai, turun lai. Turun. Lah, cari ya, siapo tu ah? Bak, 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 ka nyo cari dek urang-urang tadi. Nyo mangecek juo ang lai. Kok Bak lah mangaretek dang ko. Padaman kampuang, Bak. Satu, action. Bak. Ah, licin. Dua, tiga. Eh, pemirsa, jangan lupa tonton komedi urang awak dan jangan lupa like, comment, subscribe.